Yapvo ngoswali na janaba. Eswala yaho kayina ukubaliwa. Hayi. Eswala yaho rejeté. Hayi. Eka hufungu tumu, etumu yaho rejeté. Au ka hufungu tumu, ukana janaba, kudjayela, hubaki nele janaba ilo hata basi. Hayi. Ibidi eka ngawe na janaba ufungu tumu, sha uyelere maharibi ya djadja. Sha we kudjayela humidze maharibi ya pvili. Hayi. Eka hulala na janaba pvo masihu, ngofungo tumu, etumu ikubaliwa, udjuhe pvo tasi uyele, ukontinye tumu, ye ukiri. Ukana janaba ukukwa howa, itsokiri. Ulala hata pvo asubuhi, udjuha uyele pvo tasi kapvatsi tabu, etumu yaho ikubaliwa, sha uhowe, uyelere maharibi ya djadja. Sha eka maharibi yadja kudjayela, pvo basi. Ya hatari, kosa ulatsa ila tu. Kudja ngawe na janaba hata maharibi yadja. Yewa, ha? Yapvo eka kudjayela ufungu ubaki, apvo basi. Hayi, eka ufungu, hwende hedji, yapvo ngawe na janaba. Huswali, ngawe na janaba. Huswali na janaba. Huli na janaba. Na mndru kadola na janaba. Za barindi, au ka mndru ka maskini fukara. Izo Ali ibn Abi Talib ndiye yazamba. Dje, hayina mndru dingo hula shahula na janaba. Ngena janaba kadjayela. Kahowa, asila. Basi yetsoka maskini fukara. Le daho ilo lotsoka maskini. Yewa, hayina mndru dingo la shahula na janaba. Hulala na mndru maho, au huroha yemba hindru, ngawe na janaba, kudjayela, hukantsi ngolo mayele, na pvala ngawe na janaba kudjayela. Hukantsi ngolo mapomu, hurenge inkudu ngo ulo, hurenge ndrovi ngo ulo. Iyo il faut, le daho lanyu liremwe ni umaskini na ufukara. Ye mariziki mlo nayo ngadjo utawa ho dahoni. Rahwandza rakudjandza. Hayi, ufungu na sami. Iyo rahwandza rakudjandza. Hayina mndru dingo lamba hindru na janaba, bahi mariziki yo dahoni ho yetso tawa yendza. Mariziki utawa. Mndru tsoka maskini na fukara. Fundi, e yapvo le suala ndalipvi, yapvo le suala ndalinu ridjoka ulidjibu, apvasa sa ngamdji concentré, ridjibu e masuala manane ya idha zulzilati, ridjibu le suala linu la mwiso, la mdzadze Sulaim, ikao mtrume hamuzisa. Mdzadze Sulaim hauzisa mtrume, mama Sulaim, hauzisa mtrume ukana, ya Rasulallah. Emba hindru yo ukadje ili nidjuwe katsiroha mba hindru, wofu bo mtrume, mtrume hamba mwanamme, mtrume nde wambo, yo hadithi yarengwa ni Muslim. Yalawana na Anas bin Malik, yadja uzisa mtrume mndru mdzadze wambwa mama Sulaim, Ummi Sulaim. Mtrume hambiya ye mdzadze uka utsiwone haya. Allah. Na mwishe dini, nyi mdunga amba uno ushamfu. Yende problème wa wanaume wa Komori. Kaisha mndru hapveni we dini, fundi wanyu amba ushamfu. Pvahe, tso mrantsi yake mdjinga hata yafe no udjinga ntswakia mende aredjezwa e dini yahe. Hau hafanya ndrongo ine mndru mshe katsudjuwa, e inu ndjema utsi ndjema. Fundi ngwandzo mbenuliye yadjuwe, ye ndjema ne itso ndjema, wo ushamfu. Hayi, tso mrantsi yake mdjinga, ntswakia mende yahundre hasara iyo. Udjinga tsi hindru. Wakomori si handza rike wadjinga. Utsi mbenuliye dini, pvala ula ushamfu. Yetswandza udaza umuhentsa ake mdjinga, afe mdjinga. Yo ke tafsiri wa bo fundi, kudjadjuwa utafsiri iyo, basi leka hadisi hao. Subhanallahil azim. Mdzadze Sulaimu mtrume hamwambiya ka utsione haya, bo mdzadze Sulaimu. Utsione haya, yo nde dini ya Mnyezi Mungu. Hamba mndru angaliya. Mtrume nde wambo. Allahu Akbar. Eka wonda ni mndru adjamba pvala fundi Jibril amba ushamfu. Isha mtrume nde wambo, yo hadithi mtrume ndini, mndru angaliya. Mdzadze Sulaimu nangaliye dje. Hamba, ye madji ya mwanamme, wo mtrume nde wambo, yo hadithi mtrume, eka mdami, ngamtafsira kwa ndamba fundi amba ushamfu, na wo mtrume nde wambo, yo hadithi mtrume, ngwambiyo mdzadze Sulaimu ka ya Umma Sulaim, ma'u rajulu abyadun ghalidh. Hamba mwanamme, ye madji yahe yo uroha, yo uka meu blanc, halafu yo uka madziro, yaani yo uka na kilo dja, yo uka ndziro, yaani lourd. Yo uka blanc, lourd. Wa ma'ul mar'a, ne madji mwanamshe yako uroha, eka hadjibiwa, yaani hadjibiwa ziungo zahe, tsi mpaka ulala ne mndru mmaho, sha eka udjibiwa ziungo zaho, huroha mna madji uwo. Yewa! Reka hudjizingara wewe pvala. Hudjibiwa huroha mna madji hama nduwo. Reka huka tabirini huono mwanamme hudjibiwa, mna madji uwo haroha. Reka utsoka ntsi dja ngotsofikiri wanaume hufikiri mwanamme hata hudjibiwa. Husante ziungo hurohe mna madji uwo. Nge bidi uyele. Uhowe janaba. Mtrume amba, wa ma'ul mar'a, ne mna madji uwo, mtrume nde wambo, raqiqun asfar raqiq. Ye uka mtsala, yaani ye kaka mendji hama mwanamme, wo mna madji mtiti djau, yakoka hama, yaani jaune, halafu ye uka simple. Du, ye kaka mendji hama mwanamme. Yaani ya ukoleka na udunga ya dzube ho minduni mendji, utsudjo fikiri. Sha mi ndjaona ya dunge mapvadja, yo kena udunge mapvadja ya dzube. Ye tsoka mba vititi. wo kamna liquide mtiti. Mtrume nde wambo. Hamba wo mna madji mtiti, ye ukaya asfar. Mtrume nde wambo. Hamba ye uka jaune, mtiti mna ndini jaune. Hama mna ure tso zingara mbapvi titi djau. Mna ure we tso zingara mbapvi djau le padja djau. Udjwandza ngale pvala, hama mna ndini mtiti mtiti uzingara. Ye, nde mna ndini mtiti wo, nde mtiti mtiti wo, bo mdzadze Sulaim. Yewa, nge bidi uyele djanaba. Hala, niyele djanaba. Kayidja roha mendji, amba kayina uroha mendji ama mwanamme. Mwanamme yo uka ndjeu, nene, yindjiro. Sha mwanamshe, yo tsuka mna ndi mtiti wa jaune djau, halafu yo uka rakiki, mna ndi simple djau. Ama mna ure mtiti mtiti djau. Kutsodjo dwangalia, ama mdru akandza nyawa, sha kudja nyawa, sha baroha mna ndo mtiti djau. Lazima uyele djanaba. Djanaba, we, djanaba. Ilo ndile suala bo watukufu ndjoka ulidjibu leo. Na pvo yauzisa, wandru wamtsesheya. Fundi pvo nalipublie, wandru wamtsesheya. Fundi wanyu handja utsha mfundi. Dje, hauka mdru yauzisa le suala hauzisa uka bo fundi. Eka mdru mwanamshe hali bombo S. Bombo S, yaani iyo stratégie lo watoto watiti watseleo, pvoko iyo fiki kerima, sha mdru mdru hazeleo. Ndile namna nikuhamba. Nudjwa tsamba Burundi ili mdru elewe. Hauka ntsina so subuti nivumbue ze ndrongo wizo. Halafu wasa wo utshafu, wotsi utshafu. Iyo hambwa uslubun hakim. Iyo stratégie mdru lo na akili helewa, mwana mtiti kadjelewa. Iyo nde mana mbwa ilmu. Iyo ilmu yambwa uslubun hakim. Iyo heni mreka tso isoma iyo. Mimi ngamdjuo ye ilmu yambwa uslubun hakim. Mdru renga ndrongo huzivumbua, wandru welewa. Watseye, sha welewa zila fundi ya kusudi, watsina uka huvumbue mba hindru zendro le dzina wilo. Halafu wandru katsole fundi wanyamba Burundi wo utshafu. Yamba Burundi yontsi yamba Uburundi. Sha pvo mdru helewa fundi pvapvo kadja kavumbua mdji fula. Sha vumbua ndrongo, ye ulo na akili helewa. Mwana mtiti katselewa, Burundi ze kwa fundi, katselewa. Iyo yo hambwa uslubun hakimun. Iyo hambwa stratégie ya hikma ya juu. Iyo hambwa stratégie ya ilmu ya juu. Yapvo wanu mashababi wanaume watso udjua ye ilmu iyo, ngwadjo amba fundi wanyu amba utshafu. Hauka yenge CPR hakadja waswili ye ilmu yambwao uslubun hakim. Ngodjo mwona ngena 40, ngena 60, ula mdru mbaba. Epvanu fundi wanyu amba dje? Hamba tsidja, baada yapvo kuna helewa ukayi ngawe CP1, kuna helewa za CM2. Hauka pvo fundi harumia ilmu yambwao uslubun hakim. Ili rendza toshele wandru welewe le suala ilo, ndje nilidjibu mwisizoni. Eya uzisa le suala, kadja uzisa ujinga. Wandru wamtsesheya. Mimi fundi nalipublie, wandru wamtsesheya. Na ilo suala muhimu. Wendji ngwaswalio na djanaba, ngwalao na djanaba. Hauka mwanamshe uzisa uka bo fundi, mi na suala ngammono haya, tsamba utsone haya, uka mi fundi mi kadona haya harumwa ndrongo za dini. Mimi, jamais. Eka ndrongo za dini yahe dini ya Mungu, mi kadora mndru, mi tsoreni we dini. Eyo djo kubali ndizo, tsidjo kubali ya mfera. Hayizo, le suala, ye mwanamshe uzisa uka, eka mndru hali bombo. Apvo mndru aselewa, tsi mpaka mndru ya tafsiri, mwana mtiti kana elewa. Hauzisa uka bo fundi, eka mndru hali bombo. Ye bombo yihisa. Bombo S. Yapvo yikazwa dzina S, yihisa. Eyapvo edjo kauyela, nde mwanamme bahi. Nde mwanamme nde djo kauyela. Hauka yende yadjibiwa, yaroha mba hindru. Hadjibiwa ha, ye bombo S yihisa madji to, yapvo ngudjo kauyela, ye mwanamme yayele. Eyapvo ye mwanamshe bahi, ngudjo kauyela. Na kapvatsi mba hindru yandjiya ho zungoni hahe, kadjalala na mwanamme, hapvaze nguo zahahe, hakalantsize mndrumme hahe exemple, ye mndrumme handja amvi, mwanamshe ngena règles, exemple, ngena ze règles. Hawe mwanamme kadja wahi yatsi yamba habari yafanya mba ndrongo, sha hatso, nda hali bombo S. E bombo S ili watayihisa. Eyapvo ye mwanamme nguyelo djanaba, ukaroha mba hindru, aroha mani nguyelo. Ye mwanamshe. Ngudjo yela, hau kana uyela. Ilo ndele suala. Na ilo suala muhimu ngapvo watseha. Ngapvo wadjo ufikiri mza udja be bo fundi mi ngamiyelo za bari pvoko mi ndja tamba duhulu. Kudja tamba engo isho yaona tabiri. Engo ono yaona tabiri. Wala la ono tabiri. Haroha mna madji yele. Wewe wala bombo S, ye zungo zaho za ridrinda. Kudja roha tamba hindru. Ah, sha mi ntso sante mna. Hai! Kudja yela. Mi ndja yela. Ha? Uswali. Tsi swali. Hai. Uswali na djanaba. Hai. Yapvo ngami na djanaba. Ulatse gazeti. Kudja dharau le suala, wamba ilo suala la mzaha. E ngono yaona tabiri. Ummi Sulaim haono tabiri. Hamba haono tabiri, kapvatsi mndru yandji. Sha hatsona rêve. Mtrume hamba enda yele janaba. Fatuze wewe waka hashiri, watsuona tabiri. We kudja ka tabiri, huka hashiri. Huzingara ze ndrongo hata udjibiwe ze ndrongo za husisimwa, hata husante hudjibiwa, hudihe ze ndrongo pvaro hamna madji mtiti wa ure, oha hodju. Kudjaela. Ah, nko mi ndji kapvatsi mbe ndru yandji, ya mi ndjalala na mdrume sha. Kudjaela. Ah, konde hanywa. Apvo ntsenda tsi hose hanywa. Sha kudjaela janaba. Ah, apvo konde hanywa. Hatsi yele janaba hanywa. Ewa janaba nde hanywa ba. She ziungo kudjaela. Ah, ntso yele hanywa. Halafu uswali adhuhuri. Ah, inifanye bwe fundi pvoko. Mi ndjalala ni mdrume tsi swali. Aya, kudjatsesha fundi wamba wo ushamfu. Aya, ngodjo ze swala waziswali na janaba zika ngapvi? Ngodjo ze swala waziswali na janaba, ngodjo mdru yaswali na janaba, hukuma hentsu akiya. Ufuntsu djuwa. Ngodjo ka mdru ulo na janaba, yatsuyela, yaswali, nele janaba ilo. Ngudjo andza tsengele ye mitrume, mitrume ngwadjo humdunga pvo bangoni kiyama, kana ubulwa tsengele mitrume, wa mshafii. Ufu, astaghfirullah. Le swala ilo lazima nilidjibu musizoni. Ngodjo ka mdru yelo uswali na janaba. We na janaba ngoswali. Una janaba ngoswali nele janaba. Kudja howa. Huye uswali na janaba. Entsu ya kiyama, ye mitrume. Ngodjo mbilo utsitsengele mitrume. Bangoni kiyama. Yewa, awi! Harumwa ye hadithi ya Abdurrahman ibn Samura. Yo hadithi ya mtrume. Ya Abdurrahman ibn Samura. Hadith yavumbulwa ni Ibn Majah. Hadith yavumbulwa ni Said ibn al-Musayyib. Ndro, ndro, ndro. Mdru ngudungwa atsitsengele ye mitrume. Amwandzo ni shafilwa, ngodungwa, utsi shafilwa. Zabari, hauka uka na janaba, udo swali na janaba. Udo swali na janaba. Wala fungo fikiri ka uwo mzaha. Nde mana mbaka ilo suala muhimu, lazima fundi yalireponde ndro, yaeleze. Yapvo wandru ngwadjo ka uyela, ye 90 ngwadjo ka uyela. Bof, ye 95 ngubidi wayele janaba. Ye 5% nde tsidjo ka uyela. Yewa, ye 95% ibidi wayele janaba. Ye 5% bahi nde tsidjo ka uyela janaba. Enda wapvi bo fundi? Tsikwambiye ko wendji wao. Wako ulaze bombo esi. Besho kapvatsi mbe ndru ya mdjiya. Kadjalala na mdrume. Sha walize bombo esi. Ye mdrume hatowe madjahisa. Ye mdrume yele. Baso wanashe wao. Ye 95% il faut wayele. Wahowe janaba. Bo fundi mi kapvatsi mdru ala, apvo nahambiya ka ye 95 il faut wayele janaba. 95. Eka haswali, haswali na janaba. Eka ngulo mbe ngulo na janaba. Sha tsende tsi koswe hanyo, sha ngawe na janaba uzungoni. Mi ndjalala na mdru, ibada hata eka mdru ono tabiri, wo kadjalala na mdru nkana baraka, na walala tabirini. We kudja ke tabirini, we ngawe hashiri. Ngawe hashiri, bo mze. Hai. Tsi ndrongo za mzaha. Ye 95 wabidi wayele nda wapvi bo fundi? Ndo wendji, harimwa wanawashe. 95, wendji harimwa wanawashe wabidi wayele. Ndo wendji. Watsudjo ka uyela 5 basi, 5%. Ye mdru atsudjo ka uyela nda ipvi, ilo ndele suala ndjo ka ureponde, ilo ndele la mwiso ndjo ka ureponde. Attachez vos ceintures, bo watukufu wa kheri, wa imani, wa baraka. Emdja mwambiyani uka ilo suala muhimu. Eya elewa ngudjo taje emu yapvo yatiye commentaire bo fundi relewa. Zoko linga radjo utseha, wandru wadjo utseha, mbe utshafu, sha ilo suala muhimu. Oka yo nde dini. Mdru atsife mdjinga. Mdru atsambe nguono haya hafu mdjinga. Wallahi lazimu wadzadze wendji ngwadjo djila umwambe bo fundi. Nguna risame. Ba mi ntsofikiri uka pvala pvo natsulala na mdrume. Mi tsifikiri pvale mdrume nde yayela basi. Sha mimi bo fundi ntswenda tsihoswe hanyo, tsisiwaki bayi. Apvo natsuona katsilala na mdru pvwaka bo fundi hata mi ndjatowa ze nguo piya sha ntswenda tsili bombo ezi. Bo fundi hata mi ndjayela. Janaba, mi tsirenge uka pvala mi tsina mba ndrongo. Ndutsoka tsende tsihoso hundja. Wallahi, ngapvo wanashe wadjo hambiya ka bo fundi mkuna nsame. Ba mi ntswenda tsihoso, tsende tsistandji, ho mshanani, tsende tsistandji. Apvo naona mna hindri ni mtiti kelila na sante ziungo, hama mdru wandzo aswani kodjo bahi, bo fundi ntsona matsi swani kodjo bahi, tsende mshanani le kodjo lila, tsende tsinyawa bahi ntsohosa, ntsona matsi swani kodjo bahi. Engodjo kale kodjo lila lidungana ni mna hindru wapvo yakaroha kudja zidju. Yewa, ayi! Ye kudjadjuwa. Ngombe ndo ambao madhi na mani na wadhi. Izo ndrongoo ndraru. Ngapvo mbendru yambwao mani, ngapvo yambwao wadhi, ngapvo yambwao madhi. Andzo swani kodjo tsende tsika unyawa. Engodjo kale kodjo lika udunga ni mnendru wa kutsudju. Ashi, yekudja wona bwa roho mna ndri mtiti wa urekelini. Atsono shantsona ma, sha mi ndjalala na mndru. Halafu ye, ndjaela. Wallahi al-azim, ngami swiru ka ngapvo wanashe wendji wadjo amba bo fundi Mngu narisamihi. Ba karidjaka udjuwa. Apvo wendji wadjo amba Mngu narisamihi bo fundi, ba mi ndjaka udjuwa. Ewa, ayi. Ayi. Wendji wadjo hamba Mngu nanisamihi ba mi ndjaka udjuwa. Pvanu ngaritsungo lala na djanaba, ridjuha na djanaba. Bo fundi zo koliye ziungo tsi santi mna hindru. Sha ndo ko ndjalala na mndrume, sha tsi santi mna hindru, ama ndrini tsi swali kodjo tsende tsinyawa. Basi wakati wa santi mna hindru, nile kodjo wakenda wanyawa, pvale mna hindru waka uroha mkana baraka. Na wakudja ila djanaba. Ah, sha mi ndja, ayi, mkana baraka. Ayi. Ayi, tso baki na ila djanaba ukiya mkana baraka. Waislamu wa imani wa baraka ngamfikiri ukana, ili apvasa nidjo undjiya. Nindjiyo harimwa zila ndrongoo nane, ili nizitimizi, ba ze minuti ngazendao risarenge 1 heure de temps ya kamili, apvasa ngasina 30 minutes za kamili, ili ze ndrongoo shenda zinu rizidjuwe ndzima ha ndzima, mba tsudjamba kana fundi hu retard, hu retard, ndja retard, sha tsika handza le suala ilo ngamdjo li répondre, nimwelezeni. Ye 95% wadjoka uyelanda wapvi, yende ya santé bahi, au ya santé ya roha mna hindru mtiti, inde ya santé yenda ya nyawa ngudjoka uyela, au nde ya santé ziungo bahi, au nde ya roha mna hindru, au nde ya roha kodjo, e ngudjoka uyela, e yatsu santé hata ziungo, yende ubi, ani, au iyo mdjoka udjibu le suala ilo nombiyo kana, eka hu djau, yawe lazima uyele. Eka ngawe djau, lazima uyele. Eka ngawe djau, lazima uyele. Même kuda towa ze ngo zaho. Sha eka hu santé, ze ndrongoo ndjoka uhambiyazo, ye 95% nge bidi wayele, watsudjoka uyela, iyo 5%. Iyo 5% bahi, ndo watsudjoka uyela ulawana ne hadithi yahe mdzadze wambwa Ummi Sulaim. Mama Sulaim yauzisa Mtrume le suala. Watukufu ngamdjo répondre le suala ilo ndro ili haina mndru yelewe, ba ngapvo watseha ono hama ilo suala la mzaha, watsesheya we mwanamshe yauzisa le suala, watsesheya ona fundi, pvona publier le suala lahe. Bo fundi pvanu huri tandrongo nda hupvi, aya. Yena mbaki no ujinga wa ntsu ya kiyama, mrenda mbilo kaze swala zahe kazidjakubaliwa, yadja ndo djila umwayi, tsabu fundi hadwa zamba tsimtsesheya, aya, tsabu fundi Djibrila wa hadwa zamba tsamba ula ushamfu, yewa, pvala ibidi niyele, hayi, tsifikiri pvala nde hanywa, hayi, tsabu mi ndjalala na mndru, hayi, ya, halafu ze swala zila tsirejetewa, hayi, oyo ndo wakati mndru adjo unesheleya. Masikini fundi Djibril pvo naka humdeya kandza neleze dini, namba ula ushamfu. Yo ndo wakati mndru adjo yesheleya. Ye! فستذكرون ما أقول لكم. Ndo wakati mndru adjo yesheleya izo, fundi uka pvala fundi, pvala hakandza ripvenuliye dini ridjuwe, ye dini yahatru. Ze limite, ne zitso limite, ne za uyela, ne zitso za uyela, ne za ufanya, ne zitso za ufanya, sha rika wajinga. Watukufu wa Islamu, ngamdjiyo apvasa inu harimwa zila habari zo nane, vite fait. Fundi pveza wandise. Bismillahi, namdo note ndzima ha ndzima. Namnote apvasa inu bo watukufu. Nampveze mnote ze ndrongoo ndjoko mwambiyani pvanu apvasa. Numéro 1. Za habari hindri ni ikao eka mndru hasomo, namdo note apvasa. Ngarandisao zila ndrongoo nane rizitimizi, nidjo harimwa réponse yahe le suala ilo lahe bombo esi, nidjo udjibu le suala ili mndru yadjuwe, yatsudjoka na djanaba na yekadji, hadjo fikiri pvala ngu swali na pvala ngu swali na djanaba. Watukufu wa Islamu, ngamwandiso e masuala ili nidjibu. Numéro 1. Mwandzo none commentaire kanganyi yapvo. Kudja towe Fatiha hata. Mwenyezi Mungu arinike za kheri na baraka na maesha mema. Pveza wandise numéro 1 bo fundi. Tsamba mndru ya partager huit fois e darasa leo. Ili urenge ze baraka zahe ze aya zo nane. Hauka ze aya ngizo nane. Ngamwandiso huit sho za pvaha vite fait. Ya partager deux fois na partager huit fois. Ya hurenge ze baraka zahe sura. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hahwandisa ze secret nane zahe sura yinu ikao ngarizeleza usiku wa leo, rinike ze baraka zahe ze aya nane zinu, ya Rabbal Alamina, rasiro wadzadze hatru, reze famiyi zahatru, karina urenga wakati mwindji, amtsotowe Fatiha vite fait, ili nindjo harumwa ze ndrongoo nane. Ya Allah, urinike ze baraka zahe suratu Az-Zalzala, إذا زلزلت الأرض زلزالها, urinike ze baraka zahe ze aya zo nane, urinike zo duniani na akhira, mariziki mendji, bahati ndjema, uripvirilie ne maadui, uripvirilie ne ze husuda, ne matsoma, uripvirilie ne masairi, uripvirilie ne madjini, urinike maesha mema na mwishiliano na kheri na baraka, ya Rabbal Alamina, rasiro wadzadze hatru, rahaina mndru ikao ridjo mkusudia, ridjo mtamania, yandjiyo harumwa ze baraka pvahe yahundre ze fadhila ne ze baraka zahe ze aya nane za إذا زلزلت الأرض زلزالها. Mwenyezi Mungu urinike ze baraka izo, rasiro wandru ikao riwatamania. harumia ye Fatiha yinu yahe إذا زلزلت الأرض زلزالها فتقبل منا, nano wahafa pvao wanike ze baraka, wasamihe madhambi yahawo, wadjaliye wako harumwa ze jardin zahe mbepvo, nasi pvatsu rinike za kheri. الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات، يا ذا الجلال والإكرام، اللهم يا من له الملك والملكوت والجبروت والعظمة والكبرياء، يا من له الآلاء والنعم، يا من إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. نسألك اللهم أن تبارك لنا، اللهم ارزقنا خيري وبركة سورة الزلزلة، إذا زلزلت الأرض زلزالها. اللهم اجعلها مفتاحا لنا بكل خير، اجعلها مفتاحا لنا في كل خير، وبركة وصحة وعافية وعمرا طويلا مديدا، ومفتاحا للخير والفرج القريب. اللهم سهل لنا أمورنا، افتح لنا أبواب الخير، يا ذا الجلال والإكرام. Ya Allah, rinike ze baraka zaheze aya nane zinu, rasi ro wadzadze hatru, ro wana hatru, reze famille, ra haina mndru urandzo asiripvendze sibude wawe, urinike ze baraka zaheze aya nane zinu, urinike maesha mema na unono, urinike za kheri, urihifadhwi na haina mbi, urinike umri mwindji, uridjaaliye reko harumwa wadjoka undjia harumwa e جنة الفردوس الأعلى، يا ذا الجلال والإكرام. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Ra haina mndru ikao rimkusudia yahundre ze baraka zahe sura yinu, eka nge mwade, yahundre unono, haina mndru uka nge mwade pvanu, au ngena mndru yalo na wade, djaaliya ze baraka zahe sura yinu, إذا زلزلت, zikaye unono na shifa, hauka mengoni mweze secret, neze bahati zahe sura yinu, e sura yinu yaunika mndru unono, yauhifadhwi mndru na mbwade na maradhwi ndziro. Mwenyezi Mungu ridjaaliye ze baraka zahe sura yinu, haina ulo mwade yahundre unono, na haina ulo na mndru yalo mwade yamtamani yahundre unono, ulo na haja, wandzo hazi, wandzo yalolwa, wandzo yahundre maesha, wandzo yahundre mdrumshe, wandzo yahundre wana, wandzo yahundre hazi, wandzo yahundre mapapier, wandzo yahundre nationalité, wandzo yahundre visa, wandzo yahundre msafara, wandzo yahundre kodi, wandzo yahundre permis, wandzo yahundre nyumba, wandzo yahundre maesha, ulo na wana wapotea, wandzo walekele, wafungwa, wandzo warohe mo prison, haina ulo na haja mnike haja yahe, ulo na tabu, wasiwasi na, ulo na wasiwasi rohoni utowe, ulo na hamu na souci uzitowe, ulo na tabu uzitowe, owamana wanike mwishiliano, إنك على كل شيء قدير. اللهم ارزقنا بركة سورة إذا زلزلت الأرض زلزالها. اللهم ارزقنا بركاتها وخيراتها. اللهم ألف بين قلوبنا وسهل لنا أمورنا وارزقنا رزقا كثيرا بغير حساب. وألف بين قلوبنا وارزقنا حسن الخاتمة وارزقنا عمرا طويلا مديدا. وصلى الله وسلم على حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.